ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Majelis Keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti, salèrana Hadratal Mukarram Kiai Haji Lailur Rahman, Lc., Kiai Haji Fauzan Lailur Rahman, Kiai Haji Zainul Arifin Suyuti, jhughânan sè abdhina amolja'aghi Kiai Haji Abdul Khaliq Zain, sadhâjâ para majadi, para masyayikh, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Haji Abdul Karim sekeluarga, sè kalerressan malem mangkèn mabâdâ acara peringatan hari bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè abdhina jhughân molja'aghi sadhâjâ rombongan Majelis Sholawat Qasidatul Burdah lil Busyiri dari Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti, sadhâjâ para rabu, para undangan, hadirin rahimakumullah wa as'adakumullah. Atas nama sahibul bait wa sahibul hajah Haji Abdul Karim sekeluarga, abdhina memanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Atas sadhâjâna limpahan rahmat, nikmat, hidayah sè ampon èbubuwaghi dâ' abdhina sakeluarga, saèngghâ malem arè samangkèn abdhina bisa bersilaturahim sareng para ajunan sadhâjâ, otamaèpon para ulama, para seppo, sè samoghâ papangghiyân malem mangkèn dhâddhiyâ papangghiyân sè penuh barokah. Selanjutnyaèpon atas nama sahibul hajah, Bapak Haji Abdul Karim sekeluarga, abdhina ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas soddhina ajunan ngarabuwi undangan abdhina sekeluarga. Abdhina ta' bisa males pa-ponapa, malar moghâ Allah sè males salangkong samporna. Jazakumullah ahsanal jaza. Abdhina sabbhân taon mabâdâ acara peringatan Maulidir Rasul semata-mata abdhina sakeluarga kèng terro ngamponga barokah. Acara kadhi ka'dinto, abdhina sakeluarga ètambâ'âna kasalameddhân sareng Allah. Malar moghâ kami sakeluarga ètambâ'âna rejhekkè sè halal barokah. Tapè jhughân sadhâjâ sè hadir jhughân salamet. Sadhâjâ sè hadir malar moghâ ètambâ'âna rejhekkè sè barokah. Bân bângaseppo abdhina, terutama bân bângaseppona para ajunan, khusussèpon sè èsebbhut èpaghellâ' kalabân barokana molodhân, malar moghâ èsapora'a sadhâjâ dhusana. Èpasalamet dâri sèksa kobhur, èpasalamet dâri fitnah kobhur, bân astana èpadhâddhi raudhah min riyadhil jannah. Bân sabbhân papangghiyân pastè bânnya' kakorangan. Ka'dinto bhâghus sè pangghi ajunan dâri tempat, pamangghi, bân bhuken tor-ator, abdhina ampon berusaha semaksimal mungkin untuk menyambut ajunan kalabân penyambutan sè samporna, namong ka'dinto ampon bâgiyân sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, sehingga mènabi bâdâ sokarang sondhuk ka pangghâlina ajunan, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon, bân nyo'ona paghâli samporna. Saka'dinto, sakonè' sambutan, korang bân langkongnga nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma.